Untuk proses mencuci, kita ambil proses yang lebih cepat ya. Ini ya, kita ambil yang cool 30 menit, kemudian kita start. Jadi untuk penggunaan mesin cuci ini, bagi yang mau cepat, kita bisa ambil 30 sini, kemudian kita turunkan atau kita matikan program pencucian air panas. Jadi kita ambil yang cool saja, lanjut kita start. Sangat mudah. Oke, saatnya saya harus menghentikan dan untuk mencoba spin ya, spin di sini ya. Lanjut saya start. Iya, itu air langsung terlihat di selang pembuangan ya, dia mengalir langsung secara cepat ya. Nah, lanjut mesinnya langsung dia berproses untuk spin speed dengan kecepatan yang sudah ditentukan. Oke, sampai di sini dulu jumpa kita. Terima kasih, semoga bermanfaat dan jangan lupa di like ya, di like. Mau tanya-tanya jangan lupa di subscribe dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.